tezga neɣ lḥerma i d-yerzan tameddit-agi. Tameɣra n tqendurt n Leqbayel Lemɛatqa i d-ihegga le mouvement associatif Lemɛatqa s lemɛawna n snat n tɣiwanin, Ssuq Lexmis d Ssuq Letnin. Akken daɣen i d-illa s lemɛawna n snat tdukliwin, tadukla tadelsant Tisegmi n Ssuq Letnin, tdukla tlawin n Yiɣil Teqḍibin. Dɣa tameɣra-agi d tameɣra i d-nhegga i tqendurt-nneɣ, i wakken taqendurt n Lemɛatqa ad tuɣal ad d-tufrar, i wakken ad d-taf amkan-is gar tqendyar n Leqbayel nniḍen. Ayɣer ala taqendurt-nneɣ ur tettaweḍ ara ad tettwassen akkin i yil agrakal? Ncallah ya Rebbi taqendurt-agi n 2023 d ayen ara d-yawin lfayda i tqendurt n Lemɛatqa, taqendurt n Leqbayel s umata, u ad d-yawin leqdicat nniḍen i dagi i wassun neɣ la dayra n Lemɛatqa. Dɣa ahil i d-nhegga i tmeddit-agi, ad yili ccna, ad yili défilé de mode, ad yili umezgun, d wayen nniḍen, ncallah, ara ken-iɛeǧben. Dɣa di tazwara kan ad nebdu ccna sɣur terbaɛt n warrac n Tiɣilt Meḥmud. Umi ara nefk asawaḍ, ad d-awin akka yiwet neɣ snat tezlatin. Ad sen-nini anṣuf yes-sen ula d nutni. Ad sen-nefk asawaḍ, mreḥba yes-sen. A gma, bɣiɣ ad k-seqsiɣ dɣa kunwi, wansi-ken dɣa? Meḥmud, d taddart-agi n tɣiwant, acu n tɣiwant? Lemɛatqa, Allah ibarek. Afud igerrzen. Imi nekkni nusa-d, nefreḥ. Lferḥ-nneɣ d ameqqran, imi ilmeẓyen-nneɣ ad ttekkin di tmeɣra am tagi, Allah ibarek. Xaṭer rran lḥerma, ṣṣḥab Mɛatqa rran lḥerma d tameqqrant iwumi i tqendurt n Leqbayel. Adrum, isem-is udrum-agi, ayen agraw-agi. Adrum-agi kunwi. Ur tesɛim ara, anda tettqeṣṣirem, anda tḥefḍem, anda turarem? Di taddart. Ihi ass-agi ad wen-nsel, ncallah.